Şey mi? Oraya kaç kere çıktın? 17 daire var. Şey, 1 artı 1 mi? Bir artı bir diye geçiyor. Evet, iyi. Boşta kalmaz. Emin olacağım. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا Tam kaçta oluyor? 12 mi? أشهد أن محمدا رسول Ötekiler geliyor değil mi? Şimdi adamlar zaten buradan Recep mi ne var? Onlar cins. Recep hangisi? Şey ya şu sakallı iki öğretmen var ya yanında. Hani biz de kendimiz ya mesela. Kara sakallı olan. أشهد أن محمدا رسول Bir şey o ya. Bir tane küçük çocuğu ya. Şeriken. Valla bak. Bir şey yapmadı. Bir şey. أشهد أن محمد Onu demiyorum ben. Onu demiyorum. Bir de sarı var. 2 tane küçük çocuğu var yani. O değil. O da adam. Onlar sakallı biri var. Sakalya'da biri. O. حي على Başka bir şey yaramıyor. Bir de şu kadar şey var. Onlar